Sgiliau Gwaith Tîm. Mae'r gallu i weithio mewn tîm yn sgil hanfodol ei ddatblygu ar gyfer dy yrfa yn y dyfodol. I fydd hi'n ofynnol y ti weithio ochr yn ochr ag eraill ym mhob diwydiant ar bob lefel. Mae sgiliau gwaith tîm yn cynnwys nifer o sgiliau meddal lle allu di ddatblygu dros amser. Dyma 6 tip ar sut i wella a ddatblygu dy sgiliau gwaith tîm a fydd yn dy helpu yn y byd gwaith. 1. Cyfrannu. Mae'n bwysig i gyfrannu'n frwd mewn tîm. Cofia i beidio â dominyddu aelodau eraill a bydd yn barod i arwain a chymell pan fo hynny'n briodol. 2. Helpu. Bydd bob amser yn barod i helpu eraill cymorth. Bydda'n ymwybodol ar hyn y mae eraill yn ei gwneud a chyniga help a chefnogaeth lle y gallu di. 3. Gwrando. Bydda'n agored i syniadau a safbwyntiau pobl eraill. Trwy wrando, fe fydde di'n deall beth sydd gan eraill yn y grŵp i'w gynnig ac yn aml, fe fydde di'n gallu adeiladu ei syniadau. 4. Rhannu. Bydd yn barod i rannu dy wybodaeth, dy brofiad, amser a dy ddoniau i'r tîm. Efallai nad yw dy dîm yn ymwybodol o dy sgiliau, felly paid â bod ofn i'w rhannu. 5. Egluro. Mae'n holl bwysig i ofyn cwestiynau i sicrhau dy fod yn ymwybodol o nodau ac amcanion y tîm. Defnyddia dy wybodaeth hefyd i helpu eraill i ddeall pwrpas eich tasg. 6. Parch. Cofia i drin pob aelod arall o'r tîm a pharch cyfartal. Rho dy farn ar syniadau, nid pobl, a rho adborth yn unig ar y dasg, nid ar berfformiad unigolyn. Am fwy o gymorth, croeso i ti gysylltu @cynllun profi, post@profi.cymru. Diolch yn fawr am wylio. Created using Powtoon.